Zaman hayır olsun, GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Bu studiyada lafederiz aktual temalar için. Büünkü programamızın teması da pek aktual. Yaklaşêr Gagauziya Respublikasının kuruluş günü, avgustun 19-unda olacek. Büünkü politika, ekonomika, soţial durumu için lafedecez musaafirlän, angısı büün bulunêr bizim studiyamızda, o cümnä aktivisti İvan Kılçık. İvan Födoroviç. Çok saa olun, seläm sizä. Saa olun, ani buyurdunuz. Zaman hayır olsun deerim sizä. Zaman hayır olsun. İlktän isteerim siiredicilerä taa bir sıra sölemää, ani bizim programamızı var nicä siiredäsiniz bizim ofiţial saytımızda grt.md, Facebook saytında hem YouTube kanalında Gagauziya radio televizionu. İvan Födoroviç, isteerim çeketmää bu soruştan. Yaklaşêr avgustun 19-u, Gagauziya kuruluş günü nışannayacek. Siz o insannarın birisi, angısı respublikanın kurulmasının temelindäydiniz. Sizin bakışınıza görä, o zaman gagauz halkı kalkmaydı, ki olsun kendi respublikası, sora avtonomiyası, ne büün olaceydı Gagauziyada? Gagauziyada ne olaceydı? Gagauziya olmayaceydı. Biz dä nicä halk hep olmayaceydık. Bunun için dä diil lääzım düşünmää çok, deyecäm, bu rumınnarın programasına girmeyärdi, ani biz olalım. Biz dä o zaman te çıkardı bu halk ideyasını Leonid Dobrov. Çeketti, işte, sora toplandı, toplandı gagauz halkı, toplandı kişilär, toplandı hudojniklär, toplandı iskussovetlär. İmенно insan, kultura insanı çeketti, hem ilk çeketti onnar. Ani biz lääzım bir şey yapalım, kaybelmemää. Kaybelmemää bu pek büük dünnedä biz kaybelmemää. Da Allahın yardımınnan te o zaman yavaş-yavaş, gün-gündän, saat-saattan bu fikiri götüräbildik hepsi insannara. Hepsi insan annadı, ani şindi bizdä, biz toplanmarsak bir erdä, birliktä olmalım, olmamaa bir erdä, biz kaybedeceklär, biz kaybedecez, kendi kendimiz kaybedecez dä, biz olacez, kalacez rumın. Zerä biz gördük, kabledärdilär, da söleyecäm sizä, açan kabledärdilär bu parlamentoda 90-cı yıllarda bu zakonnarı, açan Moldova dilini, rus dilini da iki sıra seçtilär o zaman deputatlar parlamentoda orada bu dil için. Da kaldı Moldova dili hem devlet dili. Devlet dili, hem dä içinki lafta hep moldovan dili kaldı. Da rus dilini çıkardılar heptän. Da te onun için biz yaptıydık bir adım taa ileri onnardan. Da biz buna gittik dä oldu bizim, kuruldu bizim avtonomiyamız. Kuruldu pek zor. Ve respublikamız hem kuruldu. Pek zor kuruldu, pek zordu bizä. No insan inan, hem dä te bu umutlan biz yapêrız bir büük iş, önemli bir iş. Dayandı da biz bitkiyä çıkardık başa bizim respublikamızı. Zordu bizä pek. Da bitkiyä, no, moldovannar da gördülär bu işi, ani biz pek olduk, pek taş gibi olduk. Halk bizim, gagauz halkı oldu taş gibi. Da gördülär, ani bizi ölä daaдаmayaceklar. Gördülär, ani dä bununnan te çekettilär bizim politiklär o vakıtlık, ne isteer, Stepan Topal, Mihail Kendigelän, taa çok ani isteerlär dä. Diye biz bitkiyä bizim Respublika Moldova kayıl oldu bizä vermää bir avtonomiyamız. No bu 19-uncu avgust, onun pek önemli bir iş. Bu bizim istoriyamız, bu bizim eni istoriyamız. Ani burada koyuldu çok kuvet, çok can koyuldu buraya, çok umut koyuldu bu işä. Da bitkiyä te biz büün te şindi, yarın öbür gün dä kutlayacez bu günü. Bu bizim için, gagauzlar için, bizim halk için bir pek önemli bir gün. Bän isteerim sölemää, var bir, bendä bir acım içimdä. Ani bizim yöneticilär, bizim deputatlar, te bu te vakıt, ne kadar biz kullandık bizim avtonomiyayı, kullanêrız. İl yapêrlar ölä, ani biz unudalım bu günü. Ani esasında bizdä bu hiç, gün hiç yoktu. Te kaç yıl da geçti, siz görersiniz, ani büük konţertlär biz yapêrız, ölä şarap gününü yapêrız, bütün Gagauziya öter. Her türlü, her türlü biz yortular kutlêêrız, ama bu günü bakêrız, ölä geçsin yavaştan, pek işidilmesin. İşidilmesin, bän sanêrım, ani bu komanda verildi Moldovanın vlastlarından, именно bizim gagauzlara. Da bizim gagauzlarda etişmeer ürek, yok ürek, ani siz, ani bizdä var bu gün, biz onu lääzım kutlamaa. No genä te halk, biz kutlêêrız onu, biz her zaman isteeriz, savaşêrız, ani taa pek göstermää, ani görsün dünnä, ani biz kutlêêrız bu günü. Savaşêrız ne kadar bizim kuvedimizä görä. Ama deerim, ani bunu isteerdi hem dä olaydı bizä bir yardımcı, bizim dä te başkan da, bizim deputatlar da, ani bu gün, ani ötsün dünnedä, bütün dünnedä görsün, ani te bak, gagauzlar kutlêêrlar te günnerini, açannar duudurttular bu eni halkça, eni halkı, eni istoriyada. Şindi bu. Nu, bu yok. Bu yok. Te bu te, bän sanêrım, ani bekim gelecek. Zerä ne kadar biz taa çok susêrız, biz taa çok kaybederiz kendi kendimizi. Bizim için işidilmeer, biz taa çok annêêrız, görersiniz, ani taa çok burada kullanêrız rus dilini, taa çok kullanêrız rumın dilini, taa çok kullanêrız rumın kanonnarını, Moldovanın kanonnarını. Bän şindi даже bilmeerim, ne sölemää dä onnara, rumın mı, moldovan mı, bilmeerim, taa dilindän atıldılar. Da şindi bilmeerim даже ne sölemää onnara. Gagauz dili için vardı soruşum ötää dooru, ama şindi soracam onu sizä. Gagauz dili için birkaç yıl sıra vardır, kuvetlär türlü programaları giriştirdilär, ani ki uşaklar okullarda, liţeylerdä gagauz dilini üürensinnär, universitetlerdä stipendiya verildi, üüredicilär, angıları aldılar kendi üstünä taa büük ük, üüretmää başka disţiplinaları gagauz dilindä, para ödendi. Ama hep o kadar var ölä bir tendenţiya, ani gençlär istämeerlär, beenmeerlär gagauz dilini. Nedän bu çekiler? Bän sizä söleyecäm başka türlü. Çok kaybedildi, çok para harcandı. Bura dooru, bän sizinnän bura kayılım. Ama gösterin bana bir gagauz okulu, neredä bulunêr Gagauziyada? Gagauz okulu yok. Neredä bir gagauz uşak başçası? Ani gagauzça yıl gündän uşacık lafetsin orada. Okulda üürensin gagauz dilindä. Rumın dili, rumın okulları var. Gagauziyada bän şindi lafederim. Ama gagauz dilindä okullar yok. Yok, zerä bän, yok bu naţional ideyası yok. Yok, yani, patriotik duyguları yok insanda. Yok. Dil insanda var. Bizim üüredicilerdä yok. Sanêrsınız, te, da te bu işin biz etiştik bu erä şindi, ani te, bizä şey olêr şindi, ani biz gagauz dilini bilmeeriz. Bilmeeriz, bu kabaat bizim dä. Bizim kabaat, bu kabaatlı bizä moldovannar, şindi söleyim, ani. Давайте, bu söleyecez dooru bu işä bakacez, ani. Açan biz kabaatlıyız, lääzım bulmaa ki, olsun bizdä, ani, sora da sölemää, da biz kabaatlıyız. Zerä iş olmadı. Para harcandı, gitti, da bu iş olmadı. Zerä olmadı, zerä bu kimseyä diil lääzımdı bizim üüredicilerdän. Da bitki biz bakın bölä 30 yıl içindä, ya o bu iş olaydı 30 yıl geeri. Te dä şindi biz lafederiz sizinnän dä. Şindi olaydı 30 yıl geeri bizdä, diil olaceydı bir-iki okul. Bizdä bekim bir kalaceydı rusça, bir dä kalaceydı moldovanca. Gagauziyanın içindä. Uşak başçaları hepsi olaceydı gagauzça. Da bu soruşlar şindi kalkmayaceydılar. Kalkmayaceydılar şindi bu, bizdä olêr, bizim parlamentoda, bizim üüredicilärlän. Bu iş olmayaceydı. Bu, bän isteerim sölemää, ani bizim deputatlar var çok kabaatlı. Burada hazır var bizim kanonnar. Bizim kanonnar hepsi yazılı. Bizä kimsey diil kabaatlı, ani biz onnarı kullanmadık. Biz onnarı götürmedik, biz onnarı kabletmedik. Kabaatlıyız biz kendimiz. Bunu lääzım annamaa. Taa bir soruş dillän baalı. Büün geçti lingvistika komissiyası. Kanuna görä, Gagauziya Bakannık Komiteti azaları lääzım bilsinnär gagauz dilini, bakan görevinä geçärkänä. Gagauziya Halk Topluşu oturuşunda, bitki oturuşta, kimi deputatlar söledilär, ani vakıt diişiler. Şindi yok ölä bir sorum, ani Bakannık Komiteti azaları hepsi lääzım bilsin gagauz dilini. Ama hep o kadar kanon var. Lingvistika komissiyası çalıştı. Büün birkaç kişi geçti o lingvistika komissiyasını. Siz nicä sayêrsınız? Biraz da sölediniz, ani önderici görevdä bulunarkana, belli ki Gagauziyada ana dilini, bu bizim bir küçük devlet dili, angısını lääzım bilsinnär. Siz nicä sayêrsınız? Benim söleyecäm, benim bakışım bu soruşa. Te bän şindi söleyecäm sizä, ani bän te 2 yılın içindä, te 2 yıl geeri nasıl gelince bizim toplandı, bizim bu edinci, neysä, sozıv toplandı. Bän te şindi cuma günü ani geçti, bän ilk sefer onnardan kayıldım onnardan. İlk sefer bän kayıldım onnardan, zerä onnar şindiyädän hiç bakınmadılar bizim kanonnara. Yaptılar kim naşey istedi. Da bän te onu söledim, ani problema orada. Bütün kabaat Gagauziyanın orada. Onnarın hepsi elindä kanonnar, onnar, kanonnar hazır var, pak onnarı kaavileştirin. Pak kaavileştirin, başka dillän bir şey yapma. No te şindi naşey, bu soruşu ani kaldırdılar onu, ani lääzım bilsinnär gagauz dilini. Bän bunnarlan kayılım pek. Kanon var. Dil bakıcı, bu deyim çeketiydi, o, çeketilär taa 22-nci yılda bu soruş kalktı. Kalktı, no pek tez dä sündü. Sustular hepsi. Çekettilär, gözäl islää çekettilär. No, naşey orada oldu? Nicä annaştı orada bizim spiker başkannan, laf bitti. Bitti laf gagauz dili içindä, bitti laf 2,5 ton benzin içindä ayda harcadı, bitti 27 bin konfetlär, hepsi laf bitti. No, şindi biz geleriz bu soruşa şindi dä, bu pek bir, o pek dooru bir, kanonu lääzım kullanmaa. Diil lääzım eni bir şey, kanonu lääzım kullanmaa. Herbir kişi, kim geldi çalışmaa Gagauziya başkanına, lääzım bilsin gagauz dilini. Burada daje hiç olsun soruş da, laf da, bir şey diil lääzım olsun. Bu pek dooru. Bu da bän hep söleerim, ani deputatlar da hep ölä. Deputat mısın sän, çalışêrsın işte bakannıkta, problema yok. Da bän naşey esap aldım. Cuma günü bän sesiyadaydım. Da deputat İlya Uzun deer, ne biz lääzım diiştirmää bu kanonu, neysä. Da bän seslärkän kendi kendimä sorêrım. Diiştirmää kanonu lääzım şindi kimä görä? Şora görä. Te bunu bän istedim, kendi kendimä sordum soruşu da, deer, lääzım herbir naţiyadan işlesin burada insannar. Bän kayılım buna. Herbir naţiyadan, çingenä mi olsun, tatar mı olsun, gagauz mu olsun, bulgar olsun, kullan gagauz dilini. Gel da çalış. Problema yok. Bizdä Gagauziyada yaşêêr türlü-bürlü naţiyalar. Herbir naţiyadan var bizdä kişi. No sän isteersin çalışmaa başkannıkta, bakannıkta, burada konuş gagauzça. Gagauz dilini kullan. Ne var burada? Bölä lääzım olsun. Dooru, kanonnar yazılı. Onuştan ani... Kanonnarı yazılı, bän isteerim sölemää, ani bizdä hep bakêrlar yapmaa her gün eni elisafet. Bizim te deputatlar da hepsi her gün, neçin? Bizdä var kanon. O diil, kardaş, ne sana, ne bana. Te ona görä çalışın. Te orada yazêrım bölä, bölä. Seversin onu, beenmeersin, bölä mi? Ölä kanon var. Kanon yok, olsun hepsinä islää olsun. Kanon bakılêr, ani hepsi olsun, bütün kontrol götürsün. Kontrol götürsün da halka ii olsun. Te neçin bizdä var kanonnar? Herbir devlettä var kanonnar, ani onnara görä lääzım yaşamaa. Diil ölä, ani bän bu kanonu beenmeerim, ha onu çıkaracez, diiştirecez onu. Ya durun. Biz ölä dünnedä olaydı, dünnä daaldıydı içindän. Te onun için dä biz dä, biz ölä halda bulunêrız, ani Gagauziya kaybeler. Bir pak bu beterä, pak bu beterä, ani biz hergün diiştireriz kanonnarı. Bunu beendim, bunu beenmedim, bunu diiştirdim, bunu istämeerim, işte, bunu kullanmêêrım. Artık kendi kanonnarımızı biz onnarı kullanmêêrız. Te burada problema büük var. Sora açan biz, açan bizi moldovannar bizä deerlär, te siz, ne sizä lääzım avtonomiya, siz kendi kanonnarınızı kullanmêêrsınız. Biz sizi kullanacez. Sizdä aklınız ermeer kullanmaa kendinizi. Sizä artık hazır kanonunuz vardı, siz onu kullanmêêrsınız. Kullanmêêrsınız, istämeersiniz, belli kullanamêêrsınız. Burası sizin problemanız. No biz göreriz, siz onu hiç kullanmêêrsınız. Kullanacez biz sizi. Da bizim bu deputatlar buna getirerlär. Bu hala biz geleriz, bizi kullansınnar. Nicä sayêrsınız, bu isteyip tä mi yapılêr? Bän isteerim sölemää, ani bu yapılêr isteyip tä. Bakın, bendä ölä bir görüş var. Te açan bän göreyim bir şey, te burada halk topluşu. Oturêr deputatlar. Da açan bir kişi, 10 kişi, yok 35 kişi bir türlü düşünsün. Dooru mu? Dooru. Açan göreriz dä, görersiniz, ani bu kanonu, ani siz kullanmêêrsınız, ani siz kabletsiz eni, bu getirecek pek büük betlär bizim halka. Kalkın, çıkın halka, kaldırın halkı, söleyin halka, bakın bunnara, gösterin bu kişileri, kim yapêr bu işleri, kim kableder bu kanonnarı, ani yarın kaybelecez. Ama açan biz burada ortaya çekişeriz, pak çekişeriz, yapêrız dalga. Ani biz çekişeriz, da bitki-bitki açan bakêrsın, ani iş yok. Erdän iş yok, gelmeer, bir şey geler, pak kaybederiz hepsini. Nicä bän söleyecäm, nicä söleyecäm, ani bu olmaz deyip tä. Bän ölä görerim bunu. Dönärsek geeri, 33 yıl geeri, ne zaman başladı kurulmaa Gagauz avtonomiyası, ilkin Gagauz Respublikası, o zaman peydalandı bölä ilk akıntılar gagauz halkı, vatan, millet sancısı, arkalık, onnar hepsi kuruldular, hem ölä bir aktiv çalışardılar o vakıtlar. Onnarın rolü Gagauz avtonomiyasının düzülmesindä isteerim sormaa, hem dä isteerim sormaa, var mı bölä kişilär, nicä Leonid Dobrov, Stepan Topal, başkaları, kendi gilän, angıları o zaman temeldä durarkan çetin durdular kendi ideyasında, bakışında da kuruldu avtonomiyamız? Bän söleyecäm, ani bu hepsi, nasıl sölediniz, hepsi bu arkalık, vatan, gagauz halkı, bu yaptı pek büük yardım. Ne söleyim, büük yardım. Bunca söleyecäm, ani te var adam, ama yok elleri, bacakları, işte, da bunnar hepsi saa el, sol el, saa ayak, te bu da hepsi dä bu oldu avtonomiya. Bizim respublika biraz. Hepsi te bu arkalık, bu vatandan, işte, bu hepsi dä toplandı, bir erdä oldu bir büük bir çetin bir taş. Bizim halk. Te bunnar hep, onnarsız olmayaceydık biz. Olmayaceydı. Bizim avtonomiyamız olmayaceydı. Bizim respublikamız olmayaceydı. Ama hep insan te orada Çadır tarafında, Vulkaneş tarafında toplandılar, gördülär, ani işte biz, geldilär bir fikirä, ani biz lääzım toplanmaa, korumaa halkımızı, biz kaybedecez. Hepsi bunu annadık. Hepsi bunu annadılar da, ani birliktä, biz pak birliktä, bizi, biz bir avuç halkız. Biz diiliz büük halk, ani biz da onun için biz lääzım olmaa pak birliktä. Te bu te fikir topladı bizim halkı, yaptı bunu bir büük kaavi çetin taş. Da biz buna görä pak oldu bizim respublikamız. Bölä kişilär, nicä Leonid Dobrov, Leonid Dobrovun çıktı, nicä, ondan gitti ideyası. İdeyası, naţionalnaya ideya, bu neysä, ondan çıktı, bu neysä. O zaman daje çoku daje, hep ki daje ölä pek kabletmedilär bunu. Şaka sanardılar. Şaka sanardılar, da. Ama açan her adım gün-gündän, gün-gündän biz görärdik, ani neyä biz gideriz. Burada bu şakalı işlär, bir tarafa da toplandık. Neysä. Da ölä kişilär, nicä Leonid Dobrov, Vulkaneş tarafından da, Çadırda, bizim Komattan da burada çok, bän söleerim, tabii, bizim te bu hudojniklär, bizim bu neysälär, kultura insannarı pek çok açıldı, çok açtılar, çok söledilär, çok gösterdilär. Ani nasıl bu halk, nasıl bu gagauzluk, biz bunsuz olmayaceydı bir şey. Da bunu lääzım, bän ne deerim, ani bunu, bu gün pek büük gündü. Da bu kişileri dä hep lääzım anmaa, zerä var çok rahmetlilär bizä. Te nicä Savastin, o çeketti dä bu gagauz klubundan, işte, gagauz halkın klubundan, işte, дискуссионный клуб. Bu kişilär için kimsä hiç lafetmeer. Bu kişilär unuduldu, bölä diil lääzım unudulsun. Bu bizim istoriyamız, bu bizim fundamentimiz, biz bundan çekettik. Bu bizdä temeliydi bu. Te bu insannar, işte, da biz dä gittik, o zaman te o kuvedä görä gençlär dä hep toplandık oldu. Bunu gördü moldovannar, sanêrsınız, bu da gördü moldovannar da, ani onnar kaybederlär Gagauziyayı. Kaybederlär, bu parça eri kaybedeceklär, görerlär. Da o zaman te nicä, nu, o zaman onnar, bän şindi yok mana bulayım bizim gagauz politiklerinä deyecäm. O vakıtta biz, nu, bu uurdaydık. Biz şindi taa çok gördük, taa çok okuyêrız, taa çok bileriz biz büün. A o vakıtlar biz taa birazcık aşaadaydık da, nu, onun için bizi o zaman moldovannar neredänsä, birazcık söleyim, ani yalandırdılar da bizi. Biz dä birazcık aldandık da, inandık da, nu, öleydik biz. Da, nu, o dündü. Da açan da gördülär bölä, bizä avtonomiyacı, bizä çekettilär sıkıştırmaa bir moldovan partiyalarını Gagauziyaya. Deyecäm, bu genä bir büük perspektivaydı onnarın, ani daatmaa Gagauziyayı. Da bunu yapabildilär. Bunu yapabildilär. Pek işte, burada şindän söleyecäm, halka burada mana yok, bän bulayım. Zerä burada kabaatlı bizim yöneticilär, deputatlar. Onnar... Var mı ölä kişi, angısı, deyni, bu kahramannar, ani biz büün sıraladık, da, ölä ani Dobrov, Stepan Topal, başkaları, siz, kim durdu bu temeldä. Büün var mı ölä kişi, angısı götürecek ardına halkı hem ilerledecek Gagauziyayı? Ya, sanêrım, ani kişilär var. Sölämeyecäm, ani yok. Bizdä всё-таки 100 bin, biz koca halkız, 100 bin, ani bak, ani biz seçeriz, seçimnerä gideriz, ama biz 150 binä halk varız. Ölä kişilär var. De, даже onnarın içindän bän dä bir ölä bir kişiyim, ani işte, Gagauziya için gidecäm ileri, durgunmayacam, hem dä bir şeyin önündä bir şey durgutmayacek, gidecäm. Bän bunu kaybedärsäm, fayda var mı ani yaşamaa? Te bunu bän pek çok beendim bir Rusiyanın prezidentinin bir lafını beendim çok. Açan söledi, если bu dünnedä olmayacek Rusiya, ne için lääzım o zaman ölä dünnä? Siz ölä sayêrsınız Gagauziya için? A bän sayêrım bölä. Bän şindi, bän saymêêrım şindi dünnä için. Bän sayêrım, если Gagauziya olmayacek, ne için lääzım ölä yaşamak bizä? Gagauz olmayacan, ha, çırak olacan, problema yok. Çırak olacan, no Gagauziya olmayacan, olmayacek, gagauz olmayacan. Bir fayda. Ani sän yaşayacan, kimsin sän? Kimsin sän o zaman? Sän kaybettin halkını, kaybettin dilini, kaybettin inanını, hepsini kaybettin. Ne, o zaman ne için? Bän onun için bän alêrım taa küçüktän, bizi, biz halkçaaz. Onun için deerim, ani biz pek lääzım korumaa dilimizi. Pek dili koruyarkan, koruyêrız halkı. Halk ta koruyêr. Bizim istoriya da lääzım olsun, hem dä bu lääzım olsun, uşaklar da üürensinnär okullarda. Bän deerim, te bizim научный центр, bän te kaç sıra gittim, taa söleerlär, te yapêrız te bunu, te bunu. Bizä lääzım gagauz istoriyası olsun. Bizim uşaklar lääzım bilsinnär. Bizim uşaklar, bän onnara mana bulmêêrım, açan sorêrım onnara birkaç soruş, kimdi o Stepan Topal, ili bir kimsin işte. Uşaklar, büük uşaklar, bitirerlär okullar, bakêrlar, var işte, uşak diil kabaatlı, onu üüretmedilär. Beni dä üüretmedilär, bän iki hem iki olacek dört, bän dä bilmeyeceydim bunu. No lääzım üüretmää. Bendä vardı bu soruşta, istädim sölemää, ani 90-ıncı yıllar için, olaylar için tiparlandı çok ayırı kiyat. Ama bir bütün kiyat yok, neredä uşaklar okullarda var nicä okusunnar, nicä kazanıldı Gagauz Respublikası avtonomiyası. Bu da beki lääzım olsun, ani üüretim programasına girsin. Bu diil beki, bu lääzım olsun. O diil lääzım olsun nicä bir dokumental knigası. O lääzım olsun nicä üüretim knigası. Ani uşak nicä fizika, nicä himiya, ölä dä olsun, işte gagauz istoriyası lääzım olsun okullarda. İlk klastan taa 12-ciyädän. Bu lääzım olsun, bän bunu deerim, ani, no açan bana deerlär, ani bizdä te yok para, yok ne işte, значит, biz yapêrız hertürlü forumlar, ani işte, harcêêrız üçär, beşär, onar milyon. ölä gider lüzgara iki-üç gündä. Para var. Biz onnarı lääzım prosto dooru harcamaa. Diil ani bu işä bizdä para yok, ama yapmaa oyun sabaadan bizdä var. Annêêrsınız? Bän te bunu isteerim sölemää, ani bizä lääzım te burasını, şindi bu temeli düzmää islää. Etiştirmeyecez, da sora neetindä olsun kaldırmaa duvarları. Etiştirmeyecez biz, bizim uşaklar. No biz yapmadık bu temeli dä, bizim uşaklar da yok burada. Kabaatlıyız genä biz. O, ani uşaklar buradan giderlär, biz kabaatlıyız. Diil kimsey kabaatlı bizä. Biz kendimiz kabaatlıyız. Da prosto bizä insan şindi, nu, ha, biraz şindi alacek, nu, insan, ani şindi var 70, 80 yaşında, 85, taa büük, Allah saalık versin onnara. Te onnarın uşakları yollêêr birkaç kapeyka, bakêr onnarı, işte, geçirsinnär yaşamasını, suukta durmasınnar, taa bir yanı. Ona sevinerlär, buna, ani te uşak ora kazanêr. Ama diil mi taa islää, ani uşaan senin olaceydı yanında. Da çalışêrdı burada. Ne potom geleceydi, kapuyu açêrdı, dolaşêrdı, babu, ne yaparsın, dädu, ne yaparsın? Te buna lääzım gitmää, te buna lääzım düşünmää. Diil ani bana yollêêr o uşak oradan. Sän bilmeersin, o kazanêr da o parayı. Ona da kimsey toplamêêr yol üstündän. O da onun için kazanêr da bakêr, yollêêr sana bir zemlist. Ama düşünün, ani biz lääzım düşünmää bilä, bizim uşaklar yarın kalsınnar burada. Ani burada bizim olsun hepsi, üürendi uşak, olsun yanında çalışsın. Diil ani üürendi dä gitsin buradan. Bu diil, biz bunun için büüderiz uşaklar şindi. Da sora biz, da onun için deerim, ani biz onnara yok nicä maana bulmaa. Biz bölä maana bulmaa kendimizä. Açan biz göreriz, naşey yapêrlar bizim yöneticilär, bizim deputatlar, ani, nesoy deerlär, yok ederlär bizim Gagauziyayı, biz diil lääzım susmaa, durmaa evdä. Te bu bizim işimiz şindi. Açan bän görerim, ani olmêêr nicä lääzım, ozaman çık, diil beklä, beklä naşey. Bekleyecän taa 4 yıl, sora naşey. Sora taa 4 yıl bekleyecän da, bän bitti. Yaşamak olmayacek ölä. Yaşamayı lääzım kullanmaa, yaşamayı lääzım islää iş lääzım yapmaa. İslää iş kendi kendinä olmêêr. İslää iş lääzım yapmaa, onun için lääzım bakmaa, etmää, annatmaa, göstermää. Если bölä görersiniz, ani gitmeeriz biz, kaybederlär. Diil lääzım beklemää onnarı tutmaa burada. Lääzım yok etmää ölä yöneticileri, ölä başka, ölä deputatları. İvan Födoroviç, az vakıdımız kaldı. Ama isteerim bitkidä sorayım sizä. Kısa zamanda eni Bakannık komiteti başlayacek çalışmaa. Sizin nasaatınız onnara? Bän isteerim, bän pek görerim, pek daje çekettim bilä, içimdä pek korkuylan durêrım. Ani bizi islää işlär beklämeerlär. Söleyecäm neçin. Bir afta geeri bizim eni başkan kabletti, emin etti, bizim ulajeniyada emin etti, ani geler dä çalışacek gagauz halkına, Gagauziyaya. Sevindim. Deerim, hadi neysä, sevindim, ani bölä etti, deerim, bölä raz ölä geldi, ölä üreklä, ölä işlä geldi. No, bän gördüm, bir aftadan sora, te şindi cuma günü, bizim başkan yıl-gündän çeketti yalandırmaa, yalan sölemää. Ani dün emin etti ulajeniyada, büün o sade yalan işlän söleer. Neysä, o getirdilär insan, neçin? İspolkomun önünä getirdilär insan. O günü, te cuma günü sesiyaydı. Sesiyada vardı poveskaları. No poveskada hiç yoktu bu soruş, ani kabledilsin ispolkom. Yoktu bu soruş orada. Da bän çıktı isteerim, başkan şindi söleer insana, te o da gösterer Народный собрание, te ona istämeerlär biz işlemää, brakmêêrlar biz işlemää, biz iste. Bän şaş kaldım. Deerim, nicä brakmêêrlar işlemää? Dur, no, görerim, ani bu yalan. Bizim var kanonnarımız, bizdä var proţeduralar, ani lääzım geçsin bu komisiyada lääzım geçsin bu kandidatlar, hepsi kim ispolkomda çalışacek. Da deputatların da var 45 günü bunu kabledincesinä, bu listeleri. No, sendä ama, sendä var o da eski ispolkom. O taa işleer, çalışêr, o durgunmadı. Pin dä işlää. Pin dä işlää, пока senin bu grup, пока bu komissiya, bu ispolkom bu çıkar, sän git dä işlää. Sän yalan sölämä insana, ani seni brakmadılar işlemää. Sän yalan sölämä, te bir kimsey istää, te çıkardı bu kanun, te istää bölä kaybetmää bizim insannar, biz. Bän deerim, bän şaş kaldım. Da sora bän açan baktım, ne isteer bizi bu ispolkoma ne o verdi bu komandasını, ne isteer. Bän srazu gördüm, nicä bizim yaptılar, nicä bizim komşular Ukraynada. Yaptılar, naşey, bütün Ukraynada, Ukrayna, ani bilersiniz, naşey, Ukrayna büük, pek büük, çok insannan, milyonnan insannan isteer. Da Ukraynada bulamadılar bir gubernator Odeskiy oblasti. Getirdilär gruzini. Ne isteer bu... İvan Födoroviç, bir sekund. Bän dä, bizim komşular, onnar düşünmüşlär kendi devleti için. Bän bir türlü, bak, mesela, значит, bizdä şindi Gagauziyada yok, etişmedi insan, ani olsun ispolkomda. İnsan bizim Gagauziyada, ani kim yaşêêr burada, kim yaşêêr burada, kim yaşêêr bu Gagauziyaylan, kim kullanêr gagauz dilini, yoktu bizdä insan. Bulamadık da biz getirdik, Kişinövdan mı getirdik, Georgievdän getireriz. Bu naşey olêr? Biz naşey yapêrız? Biz dün geldin, şindi bir ara deerim, bak, biz dün kurtulduk birindän, dün Dodon getirdi bizä İra Vlahı, onu, o kullandı Gagauziya, braktı Trusuca. Bir sekund, bän sizä bitireyim lafımı. Şindi Şor getirer bunu. Şindi biz olmaa, komanda Şor mu burada olmaa? Ama insan ayırdı eni başkanı. Bän, insan ayırdı Evgeniya Gutsulu. Evgeniya Gutsulu ayırdı insan, ama Şor büün koyêr komandayı. Hem dä söleyecäm sizä taa bir, bu, bakın, bu birazcık diil dooru. İnsan ayırdı Gutsulu. Umutlandı zerezim ona. O te bilmedi kimsey. Kimsey bir daa insan kaybetti o inanını öbür kişilerä, no buna umutlandı. De bu gelecek da neysä, no siz görersiniz, ani yıl-gündän çeketti yalan sölemää. Te bu en büük problema. Yıl-gündän çekettilär koymaa usloviya. Siz kabledersiniz, ili biz bunu yapmayacez. Ya durun. Ama gördün sän, Halk Topluşu gitmedi bu ultimatuma. Söledilär, ani var proţedura, proţeduraya görä, kanuna görä çalışaceklar. Bän yıl sıra kayıl oldum bizim listaylan. Dooru. Da bän isteerim sölemää, te şindi bizim halk da bilsin, insannar, söleyim sizä, bizim yaşayannar. Büün Halk Topluşu pek dooru götürdü kendilerini. Yıl sıra, bencä görä, pek dooru. Kaavi söledik, var kanon, kanona görä, neçin bunu yaptılar? Bu iştän başka tema olsun. Nu, bölä, nu, bän isteerim sölemää bir iş. Yarına, esli Halk Topluşu diiştirecek kendi lafını, значит, bizim halk lääzım kalksın da yok etsin bu Halk Topluşunu hepsini. Kalmasın biri dä orada. Dedim, yarın pak diiştirerlär kendi bir sesini, bakışını. Bakışını. Bölä diil olsun. Kanon var, kanona görä işleriz, yaşêêrız da büüleriz. Kanona görä. Başka türlü yok. Yaşamak olmayacek Gagauziyada başka türlü. İvan Födoroviç, vakıdımız şansora bitti. Bu kıpımda isteerim, bizim programamız başarılsın. Yaşasın Gagauziya, olsun Gagauziyamız, ilerlesin Gagauziyamız. Saa olun, ani büün pay aldınız. Gagauziya yaşayacek, olacek hem dä büüyecek. Bakacek biz kullanmaa bizim kanonnarı. Sanêrım, ani sizi büün kuvetlär işideceklär, insannar da işideceklär sizin bakışınızı. Sanêrım, ani da esaba da alaceklar o bakışı. Ani ötää dooru ilerletmää deyni barabar Gagauziyamızı. Sizä dä şükür deeriz, ani büün pay aldınız bizim programamızda. Ötää dooru da olsun kuvediniz, canınız acısın Gagauziya için, ilerletmää onu, korumaa onu. Çok teşekkür ederim sizä dä, saalık sizä. Bereket, büüsün GRT. Olasınız, pek isteerim, olasınız gagauz televideniyası, olsun, olasınız самостоятельный, kendi başınıza. Kendi başınıza olasınız da, bakmayasınız, seslänmeyäsiniz, naşey söleyeceklär, bunnar naşey söleyeceklär, olasınız çorbacı kendi evinizdä. Te bän bunu pek isteerim, isteerim olsun. Bän sanêrım, ani olacek. Sanêrım, ani olacek hepsi. Saa olun. Bizim programamız etişti kendi sonuna. Saygılı siiredicilär, sizin aklınıza getirerim, ani bizim programamızı var nicä siiredäsiniz bizim ofiţial saytta grt.md, Facebook saytında hem YouTube kanalında Gagauziya Radio Televizionu. Kalın bizimnän GRT kanalında.